Pang-agent. Hello. Hello, mic test. Pang-agent tanay po yung pamagdaon ng abak. Si Cloud tamo po. Kilag yun ng igpampo ng anak po ng Banalay Espiritu. Amen. Malugodaig pa kagum ng puso ng Jesus at makyanib king sakripisyo ng misa mabilugayato. Darawon ko kay kayo yung sablang isip ko. Amano, tulat kasakitan, anting kapaglarinan king kasalanan, para king pangabilag daring sablang bininyagan at king pangaligtas ning yato. Ipagkalubyo king kapamilataning pamagkalam ng biye, ning banalay espiritu, at ding panalangin ng Maria, indo ning iglesia. Ing biyeku kaniting patingapon, isuyo ko kaya kayo at karingaliwang tao. Darawon kay tingje para karing kayadwanan daring kaya kaming obispo, ring sablang apostol ning panalangin, at lalong-lalo na paraking kapag nasaning kaya kaming Santo Papa, kaniting kasalukuyan na bulan, yanasa. Sagradong puso ng Jesus, kalinis-linisan na puso ng Maria, patulanan ming apostol Santiago, manalangin tamo. O Diyos, sa may payang tutu, sa sambandakat pasalamatan, ulining lugod at lingap, apapakit mo king taong kekang lelangan, o mapaglunos sa igpapatawaran mo ring kasalanan mi. King balang panahon liligtas me at kakabos, sing kekang balayan, amamaus at manalig king kekang lugod at lunos, karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mo kami at saupan, ikaming kekang anak, daralan kasakitan, pauli na ning danop, albog, silab, ayun, bagyo at sakit. Ikabos mo ring biyemi, ring pamilyami, ring balemi at kabiyayan mi kareting panganib. Itiyadwan mingan kapamilatan ng Kristong ginumi, kaya bening banal mong Espiritu. Amen. Jesus, anak ng David, Banal Espiritu, Mariang induning kalinis-linisan, talakad tapo. Ing anghel ning Ginope pabalwa ng Birhen Maria, Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginawa tsukeka, nuan ka karisablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Aniko wali paning Gino. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginawa tsukeka, nuan ka karisablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Ating divino verbo, mi katawan niyang tao. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginawa tsukeka, nuan ka karisablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus.
Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Manalangin tamo, tapukanan mo sa pong grasya, ginamin Diyos, ding puso mi, at tampat king pamamalita ning anghel, akilalamim pamikatawa ng taong Kristo ang anak mo, uli na naman yung pamaylasan at kamatayan king krus, hapakyabutan mi naman sana yung ligayin ng pangasubli ng mebye, alang-alang sa puitiking ginuming Kristo, yanasa. Ligaya king igpa, king anak at king banal na Espiritu. Ligaya king igpa, king anak at king banal na Espiritu. Ligaya king igpa, king anak at king banal na Espiritu. King lagyo ng igpa, ampo ning anak, ampo ning banal na Espiritu. Amen.
King lagyan ni paamponing anak amponing banal na Espiritu, Amen. ing grasya na ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ning Dios, at ing pamakiagum ning banal na Espiritu, mantabe kay kayungan. At kekaan timurin, May payabak po kay kayungan. maya payabak mo naman po. Pagmasusyan tayo pungeni ing solemnidad, ning pamipahayag ning Ginu, ing pamipakilala na ning apong Ginu, king mabilog ayato. Ipanalangin tamo kaniting misa, sana itamo man king peka malatiom, peka nanumang paralan, apakilala tayo lalo, ing apong Ginu, karenge pamikibalo kaya. At ba tamong karapat dapat masusi, karing banala misteryo, adwan tamong ngeni ing pakalulo ning apong Ginu, karing kaya katamong kakulangan at kasalanan. Itamongan po, aminan ko, King Diyos sa mapamakalulo, at kay kayo kapatad, imi kasala kong bina, King pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat King maro, at King pamagtamad kong gawa, King maya pasukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat, ulinitay panigapuko, ang Maria Kapilan ng Birhen,
karing sa Blanghel ang pong banal, kay kayo kapatad, ipanalangin niyo po, King Diyos sa ginutamo. King Diyos sa lubos may paya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad da ring kasalanan tamo, idala na katamungan sana, King Bi alanangga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. O Diyos sa ikpami, king kapamilataning metong atala, pepakilala me king aldoy ti karing sablang bansa, ing anak mong buktong. Ikaming makakilala ni Keka, king kapamilataning kasalpantayanan, misan eldo akwara kasanang tangalan araparapan, kambening sablamong kamalan. Itiyadwan mi Keka, O Diyos, king kapamilatan ng Yeso Kristong anak mo, ang mabibiye at magari kambemo, king kametunganing banal espiritu, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ni Propeta Isayas. Talakad ka, Jerusalem, at sunlag anti ingaldo. Ingligaya ning Ginu sa slagyake ka. Mitakpan la king karalumduman ding aliwang bansa. Dapot keka ing sulo ning Ginu sunlagya. Ingligaya na manatili keka. King uli na ning kekang sala, datang laring bansa. Ari datang lo, uling sa slagya, ing bayo mong aldo. Lumawe ka king makapadurot, at kekang lawan ing malilyari. Kekang memalen, mititipon lo, ban keka muli. Datang lang iba't king marayong lugal, ding anak mong lalaki. Datang lo ring anak mong babayi, akikilikandang anting anak ang mga lati. Akit mo yan, at mikat moan kantula. Galgal ko, uli na ning kekang aligaga. Idalara keko, ing piban dyan daring bansa. Keka datang ing piban dyan ay bat king lipat ning dayat malat. Manibat king midyan at efa, kamelyo datang langan. Ibat seba naman, ginto at insenso, ing karerang daralan. Ipamalita daring tao, ing mayap adepat ning Ginu. Ing amano ning Ginu. Salamat, King Diyos. Dalita pakibat. Sa belang bansa, purianda ka sana, O Diyos. Sa belang bansa, purianda ka sa. Aleluya, aleluya. Ikanta tayo po. Sa belang bansa, purianda ka sana, O Diyos. Sa belang bansa, purianda ka sa. Aleluya, aleluya. Sa belang bansa, purianda ka sana, O Diyos. Sa belang bansa, purianda ka sa. Aleluya, aleluya. O Diyos ko, ingke kangari, ke kayang turuanan, matulaya lang pa mga biran. Ingke kang ustisya, dakayanan mesana, banking mitmong katuliran, ke kayang pamahalan, ingke kang balayan, at karing mayayalipit, ibyena, ing katuliran. Sa belang bansa, purianda ka sana, O Diyos. Sa belang bansa, purianda ka sa. Aleluya, aleluya. Miral saing katuliran, kingkeyang kapanaunan, laganap saing kapayapan,
anting sa slagabulan. Magari sa karingming at bangat-bang dagat, at manibat king ilog Euphrates, ang king sikoti na ning yato. Sa belang bansa, purianda ka sana, O Diyos. Sa belang bansa, purianda ka sa, Alleluia, Alleluia. Dingari na ning Espanya, at dingaliwang kapuluan, buwis da kayara iyampang. Dingari ning Arabia at ning Ethiopia, datang lang magdalang lamak para keya. Ding sablangari, dukula arapana, at sablang bansa, dukula keya. Sablang bansa, purianda ka sana, O Diyos. Sablang bansa, purianda ka sa, Alleluia, Alleluia. Sa gipanala ring pakakalulong keya daralong, at ding tawong mi paimburisan, ang mangailangan kasaupan. Lunusan nala ring mayna at kalulu, at iligtas nala ring alang agiw. Sa belang bansa, purianda ka sana, O Diyos. Sa belang bansa, purianda ka sa, Alleluia, Alleluia. Sa belang bansa, purianda ka sana, O Diyos. Sa belang bansa, purianda ka sa, Alleluia, Alleluia. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao, Efeso. Kapatad, abalitan yun na siguro, king ing Diyos, agpang king mayap ng pilubluban. Peniwala na kanako, iting katungkulan, para king ikakayap yu. Pisyag na kanako ning Diyos, ing lihim ng parasan. Emi pasyag iting misteryo karing tao, karing mengalabas a panahon. Dapot ngeni, bilalag na ning Diyos, king kapamilatan na ning Espiritu, karing kayang banal ay apostol at propeta. Ing lihim ya iti, king kapamilatan na ning mayap a balita, atin lang dake ring pagano, nung makananong atin lang dake ring Hudyo, king kanwanan ning Diyos. Dake nala naman ning metong mong katawan, at karakelo king pangako na ning Diyos, king uli ng Kristo Jesus. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ikit miya ingkeyang batuin, kingaslagan, at dinatang keketi, bamiyang samban.
Ing ginuman tabe ake kayungan, at kekan timurin. pamamasa king maya pabalita agpang kang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Emelambot kay batang mibait Jesus karin Belen, Judea, kanitang panahon ng aring Herodes, ating mapila na taong panta sa dinatang Jerusalem, iba't laking aslagan. Ngarang mengutang, numiya malyaring akit itang bayong baita ari daring Hudyo, ikit miyang sinlaging kayang tala king aslagan, at migsarya kami keti bamiyang samban. Inya nga balita ng aring Herodes iti, melingas-ngas ya pilubluban, at ang timurin ing kabilugan na Jerusalem. Pepayaos noongan mitipon ding pamunto kapari ang ponding eskriba ning balen, at inusisa na karela nung nuya makaulang mibait ing Kristo, at ing pekibat da kaya, karin king Belen, Judea, pablasang antikeni ing silunat ning propeta, at ika Belen, king sakop ning Huda, aliwa ika ing peka malating dili, karing manimuna ng balen ning Huda, uling kay kaya misapwak, ing metong apeka pun, ang magpastul king kakong balen Israel. Kay bat nanita, Herodes pepayawas nung makikit kayang sarilinan ning taong pantas. Pekibalwanang mausisa karela, ing eksaktong panahon ay ikit deng sinlag ing tala. Pepataglusano karin Belen at nga nang menabilin karela. Lumakad na kayo at pangutangiyang miyamasama sing anak. At potang ikit yun ipabalo yu kanako. Ban kanita akuman, munta ko karin at samban ke. Kay bat deng pekiramdaman ing ari, me konala. Kabudabud itang talang ikit da kingaslagan, migpasiunaya karela, ang gana king memandalya, karas na tulid ning lugal, anong nuya ka rin ing anak. Panakit dang miyuman king tala, may tula lang emunano. Kalugdaking bale, ikit de ing anak, kaya beneng Mariyang imana, siniklaud la arapana, at sinambala keya. Kay bat biklat da ing daralarang tibandyan, at deunanan deng regalong ginto at insenso ampon mira. King meto nga paninap, mirinan lang babala, king eno magbalik pa kang Herodes. Inya pesiuli la karela, king sariling labwad, king aliwang dalan. Ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Si Bay po, good morning kay kayungan. Pakigritse po yung kasiping yung good morning. At happy Epiphany po kay kayungan. Sige po. Pagmasosyan tayo po ngeni, ing solemnidad ning pamipahayag ning Ginoo, ing pamapakilala na ning Ginoo king mabilog ayato. Kanita po, ausan tayong pyesa daring at lungari. Isan Mateo, king Ebanghelyo, enoaw sanari, pantas nga na, ring mga biyasang tao, the wise men, nepo. Tao lang magaral, king pangimutda, ring batuin, king banwa. Ibatla king aslagan, ding mapilan ang mga biyasa nga na. Ini bilang katuparan na ning dindamtamo, king mumunang pamamasa, ding sablang bansa, dahatang la, uli ning panyatang na ning talapagligtas. Makanyan mo naman ning papasyag na, ning kikatamong dalita pakibat ngeni. Misane tamo pong ausan talang atlu, uli ng atlu lang regalo. Po. King panyatang darening pantas, ding mga biyasa, mi kompleto ne kanu ing Belen. Po. At sunongan na beabe, king Belen, mi pagyunongan king malating lugal, ding pastul, ding pakakalulu, ding makwalta,
ring wise men, at ring miyayaliwang lelangana ni nga pong Ginoo. Kompleto ne ng eksena ng Pasko, ngening Epipanya, at sukat iyang may pakilala iti, king mabilog ayato. Pero maralas po kaya katamu, ing Epipanya o piyesta daring at lungari, paganakana ing payarine, ing masayang panahuna ning Pasko. Daratang lapamo ring dakal, ding at lungari, manyaratana, ne po. Payarining Pasko. King Pasko, masalayang makalto, ing tala, ne po. Uling dinatanging tune sala, ne po. Masalaying tala, kareng pibale-bale tamo, king parokya, karing puso tamo, ne po. Next week, kay bat na ning pangabinyag na ning Ginoo, isalikot taning tala, ilako taning palamuting makasaya. 1 week pa kanyan, ning Pasko, ing panahon ning Pasko, dening disnan kung mag-serve nan din lupanongan mga lambot. Dati-dati po tapong datang kuking sakristi, sa salubungan da kung, haya mo, geniala. Malungkot na lauling, mag-aral no bukas. Ne po. Anya pong December 31, yung misa tamong para New Year, pa-announce da ka ako. I-announce po lang klaseng January 5, ngara. Bala mo ya ko yung king Department of Education, ne po. Bukas at inong klase, ringaliwa, mag-obra na la. Kaya rin yung masayang Pasko, ngara mawaring sasabi, balik sa normal na buhay. Bala mo po itong Pasko, abnormal tamo. Ne po. Bala mo itong Pasko, hindi normal ang buhay. Abnormal ba yung masaya? Abnormal yung ipapamiyeta mo? Abnormal yung kompleto yung pamilya? Bala mo baligtad dyan po. Bala mo yung sasabihan tamo, yung abnormal abye, yung tune abye. Ape paranas na kikatamo ning Pasko. Kasi po, itong panahon ning Pasko, kanita tamo lulto, natural. Itang tutu, yung tune, pangatao tamo, masaya. Ni kakalugod, ne po. Isasan metong ceasefire, alang bangayan. Pakiramdam tamo kasi, may baitya. Ligtas tamo. Nya malaya tamong ipalto, ing tune tamong pangatao, anti mo yung tingkani nga pong ginukya katamo. Pax omnibus. Payapang biye, at burita mo nga niti. Anya masaya tamo, stong Pasko. Burita yang aning Pasko. Bala mo as nang kayaning biye. Pota kasing ordinaryong panahon, potang ena Pasko. Ditak-ditak, matatdata na sigla, saya, ne po. Kalupaningaman man ko karening magsernan din, matatdanang miyaliwang energy, pauli din miyaliwang concerns, tamo king bi. Mag-effortan ng mipapami, ne po. Mag-effortan ng mipapanupaya, mikakawani ning pamilya kanyan, malagad ng mitipon-tipon, ne po. O kaya ala ng ceasefire, tuloy ang bangayan. Bakit mo? O ba't bo balamuas ning kasakit papanatilyan ng espiritu ning Pasko, ne po. Metong pong sang kanakakit ko, yapin ning uling mipapampanan ne, ing tala. Itamo sa salikot, tane kanya. Matatdane sala, payari na, manyarana. Ing tala a penalukyan da ring mga biyasa, king ebanghelyo, penaluntunan de, sinubaybayan de, andat kay lalbugyan naman. Andat kay mitatakpan niya naman king biga, dapat elatinok ng menaluntun.
era tinok nang may kipagsapalaran, banakit de at mirasla, king tune tala, memang utang la, yawari mirasla pa kang Herodes. Buri ng sabyan, ene man mama ko ing tala, nepo. Ene man matatda, ing sala, ing Emmanuel at Chuya parati, o yang nimparamdam na ning ginuki katamo, kaya betayang parati. Dapat ning kahipin nga ko pen, mi papumpanan niya, mi tatambunan niya, karing may aliwata mong pangabalanan king biye, king obra, king pamagaral, at may aliwang concerns king biye. Mi sasapawan niya, king pisasabyan personal at political. Nepo. Ning kaya mi tatambunan niya talaga at mi sasapawan. Milileleya, ing sala, paulidaring maningning ng papakit, asala ning iyato, kalupa na ning technology. Ing kabalduga na ning Epipanya, yapin ning pamay pakilala ning Gino. Pakilalaya, king iya talaga ing talapangabos tamo, yung Emmanuel tamo, king Chuya parati, eya mama ko, eya mawala, mi papampanan niya mo, mi sasapawan niya sala, nepo. Anyaning kay etaya papansinan o akakit, o kaya kakalingwan tamong at Chuya, kaya betaya. Ing mensahe na po ning Epipanya kay katamo, nung burime ing Pasko, panalukyan me. Nung maniwala ka king normal abie, panaluntunan mo, iti. Papanatilyan me, as laging sala, king biye mo. Nung ikit me talaga kabaldugan, ing tune saya ning Pasko. Nung mikaswelo tamong mipapami, misaupsaw, anyang Pasko, ngening Pasko. Nung tunay ing pamikakalugod tamo at pamisasan metong, ng Epipanya nga na, papanatilyan mo iti. Papanatilyan mi aslag. Nepo. Panalukyan ming tala pa. Ban akilala de lalu keka. Ing Emmanuel. Nepo. Minsan nga na pong Juan kang Pedro, o ba't dirinan mo kong regalo? Naman Pasko. Nga na. Nayakibat si Pedro nga na, baming lalo nga intindihan, ing Pasko. Nga na. Similarly kay katamo, o ba't muli ka, malahot, maling pamasay, naman Pasko. O ba't patawaran ke, kasalanan na, naman Pasko. O ba't sopan ke, agyo na naman, naman Pasko. Obat luguran ke, penasakit na ako. Yung pakibat ning obat, uling mas masaya, potang normaling biye. Epipanya ya kanita. Pakilala mo, papasyag mo, Emmanuel iya. At Chuya keka, papakit me. Ding mga biyasa nga manwa ng San Mateo, ding pantas, kay ba't ding pigmulalan, sinamban at rigaluan ng Emmanuel, minaliwala dalan, king pamanulida, nga na, migbalik kang Herodes, ing mapaninlang, ing makasarili, ing abnormal, nepo, era beli ka ning abnormal, mibalik, migbayo la dalan, at tikyan det penalukyan ing Emmanuel, ing tune dalan, ing tune babie kapayapan. Sana makanyan ke katamo, kay batayang pigmulalan at sinamba ning Emmanuel, kay batamong mikuswelo king at Chuya busal tamo, kay batamong ikiting kabaldugan ning Pasko, mag-Epipanya tamo, etana magbalik king dating dalan, etana magbalik kang Herodes, king abnormal abi, king ugaling makasarili, matasalub, king ugaling manong. Ing panaluntunan, panalukyan, at papanatilian, yaping biye,
kaya bening Emmanuel, o ing mga mala Emmanuel, abye, mala Emmanuel au gali, masaya, payapa, mikakalugod, biye malapit kaya, biye banal, biye normal, abnormal, kanita lalo yang mipakilala ka, kapamilatanan ng biye mo, karing taong pamakakilala kaya, oy tayong tune, Epipanya. Happy Epiphany po, kaya kayungan. Talakat tapo. Sasalpantaya ko, King Diyos, sigpang lubos may paya, linalang kimbanwam pong yato, at kang Yeso Kristo, ang anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagliging upaya ning Banal na Espiritu, mibait kang nuwan na Maryang Birhen, linasalam linasalam ng upayang Poncio Pilato, ipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlungaldo, sinubliang meble, pepay tasya banwa, makalukluk, wananing Diyos, igpang lubos may paya. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban kung karing mabiyang pon may nga mate. Sasalpantaya ko, king banal na Espiritu, king banal na kapulungan katolika, king pamisamakding banal, king pangapataw daring kasalanan, king pangasubirang meding mete, at king bie alananga. Amen. King Aldoy ti inyang ding taong ibat king mara yung lugal, dinatangla, bansamban ing Ginong Jesus, bustan tamong ing kekatang panalangin, maging kasinlawak nening yato. Nga tamong makibat, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Baning sala ng Kristo, sunlag karing sa belang bansang malapit at marayo, at ing Santa Iglesia, matula nung tanggapan kambening pamiyayaliwa ning karelang kultura, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ban king panawon tamo, laganap ing katuliran, at datang ing kapayapan king mabilog ayato, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Banding tawan ning Diyos, damdaman doring kalulu king karelang pamanigapo, malunos la karing mayna, at ibuklat doring karelang gamat at puso, karing atyo king pamangailangan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Banding pasakit king Ginoo, karing magkapilit tuki keyo, akit do ing sala at makombertila, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Banding sablang manintun metong abatwin, ban mantabe karela, atuklasan do ing kaya paning Ginoo, karing tawong mitmong kasalpantayanan at lugod, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ban karing kaya hatang komunidad Kristiyana, mabiyasa tamong kaluparing tawong mga biyasa, midake karing kayamanan ning kaya katang pibanjan at puso, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginuming Diyos, magsaya kami king pamakisawot mo kay kami, kapamilatan ng Jesus anak mo. Bustan mong iya ing maging suluring biyemi, ngeni at manggaman king alananga. Amen.
Manalangin kay kapatad, baning kay katamang daon, matanggap para paning Diyos ikpang mayupayang tutu. Tanggapanes saning ginuitindaon karinggamat mo, king kapurian po ni kaligaya ning lagyuna, king ikasaplalata mo at ning mabilog ng banal na kapulungan. O Diyos sa ginumi, dingusan mo lang mipnong lugod, ding ayn ay yampang nakeka, ning banal na kapulungan mo. Egin tu insensu o mira ing mi yampang ngeni, nuning ari, Diyos at talapagligtas, alirawan daring mesabing lamak, yangeni ing yampang mi, at tatanggapan ng timong pagkabiyemi. Ing ginuming Jesucristo ng anak mo, Diyos at mabibiye magari kambemu, manggaman king alananga. Amen. Ing ginuman tabe kekayungan. At kekan timurin, Yat nayo ring pusoy. makayat na no king gid. Pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat tampong matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat at makakabus. Ing puriyan ampon pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin manoik pa, Diyos sa malugod at maganaka. Ulingin niyang pepakit iya ing anak mong bugtong kingaskening pangataw mi, binalik na kami king sadyang banal akabilyan mi, king kapamilataning sala ning alanganggang ka Diyos sana. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel ning banwa, daralit mi ing ligaya mo, alantok nang ngamingan pupuri. Ikapining banaloy pa, ating meto lelang ang matampanak ang purian, uling king kapamilatan ng anak mo Yesu Kristong ginumi, at king upaya ning banal na spiritu, pagkalaman mong biyeing sabla, layon pabanalan mo. Alakan tuknang meditipon king banal na kapulungan mo, pankanita manibat king kayaslag ning aldo, ang king kayalbog na, ing dalise daon miyampang iya, king ikaligaya ning lagyo mo. Ulinita o ikpa, ipaniga pumi, palukob at pabanal mo laking espiritu mo, retingay na daralamit daraon keka, pan magawalang katawan at daya, ning anak mong Yesu Kristong ginumi, amen nabilin ke kami, king pagmasusyan mila, reting misteryo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya, kinwaning tinape, pepasalamatan at pinuri, piraso ning tinape at dinwang neti karing disipulo na at ngana, kuanan niti kayungan, at mangan kayo kaniti. Kulingiting katawan ko, amidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay bat na ningapunan kinwaning kalis. Pasibayo pe pasalamatan at pinuri, dinuwang niti karing disipulo na at ngana, kuanan niti kayungan, at minum kayo kaniti. Uling iting kalis ning daya ko, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, ami bubu para ke kayo at para karing sablang tao, ban kanita,
ipatawaran na rin kasalanan. Daptan nyo itiking pamigaga na kayo kanako. Maulaying misteryo ning kasalpantayanan. At datang yapang Maria, ipaid niya, Kristo dintang niya, datang yapang Maranatha, Amen, datang Inyangin ing gaganakan mi o mapamakalulong igpa, ing makaligtas ng pamaylas at kamatayan ning anak mo, maligayang pangasubli ng mebye, ing pamaytas na banwa, lain makasadyang salubong king kadwa ng panyatang, daraon miyake kabilang kapasalamatan, iting mabye at banal a sakripisyo. Balikdan memip nung pakalulu, ing ayin ning banal a kapulungan mo, at kilalanan ming midaon king biena, pauling sakripisyo ning kamatayan na, biriyan mo kaming misut keka. Pagkalam mo sana, king ikaming mipasik nangan king katawan at daya ning anak mo, imikapnuan kami king banal ng Espiritu, at maging metong kaming katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metong mong alananggang daon keka, at papalyarian na kaming mirakayanan, king pimamanan ding banal mo, muna kang bening nuan na Maria, kapilanman birhena yung tuning Diyos, kambe ng San Jose, ang esposo na, kambe ring nuwan mong apostol, lalong-lalo na Santiago, ding maligaya mong martir at ding sablang banal, paulin ning pamamilatanda, manalig kaming mirinan kasaupan na lang patanat, king arapan mo. Huwag pa itisanang ayin ning pangasut mikeka, pasulunga na ing kapayapan at kaligtasan ding sabla, king mabilugayato. Pasik nangan me kasalpantayanan at lugod, ing banal kapulungan mo, akasalukuyan maglakbe ketiking yato, kambening talasuyo mo, ileyo'y kalabingapating papami, i Florentino yung arsobispumi, ding sablang obispo pari ang pondiakono, ding sablang susuyo, king banal kapulungan mo, at ding sablang taong pepayat bus mo, king anak mo. O mapamakalulong ikpa, pakiramdaman mo, ing panalangin niting pamilyang pinulong mong talakad, arapan mo. Pakaluluan mo la mga tipunan, ding sablamong anak, nula pa man makasaot. Ding kapatad ming meyango na biye, at ding sablang keka may matula at memon na ketiking yato, malugod mo la sanang tanggapan king kayarian mo, anong nuka rin kami manayang magkamit lubos, king ligaya mong ulananga, king kapamilatan ng Kristong ginumi, aking uli na, pagkalub mo king yato, ing sablang bage mayap. King kapamilatana kamben ampon kaya, kagumning banal espiritu, sablang parangal ampon ligay kay kao Diyos panglubos mayupaya, manggaman king alananga. Amen, amen, hallelujah, amen, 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 hallelujah, amen, amen, amen. Hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen. Ngini manalangin tam mipnong kapanaligan at lugod kikpa, kaningamanong tiro na kaya katamo ng ginutang Jesucristo.
Ikabus mo kami, king sablang Maroko ikpa, malugod mong ipagkalub, ing kapayapan, king panahon mi, pan king kasaupan, ing pakalulo mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipan, ing kasalanan, at mikabyos kami ngalang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan ang panpagsadyan mi, ing panyatang ng mipnong ligaya, ning talapangabos mi, Yesu Kristo. Oig pa, ing ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. Mula sana babalik danding kasalanan mi, nuning pansinan mo, ing kasalpantayanan, ing banal na kapulungan mo, layon meng pamayapan at pisan meto nga nagpangking kaburian mo, ikang mabibiye at magari, manggaman king alananga. Amen. Kapayapaning ginuman tabi sa kapilan man kay kayo. At kay kaan timurin. Yang pangtaya po yung waganing kapayapan, king balang metong. Kapayapan po kay kayungan. Nyoya ing kordero ning Dios, nyoya ing milalako, king kasalanan ning yato, nuan laring mayaos, king apunanan ning kordero. Ginoek matampang tanggap kay ka, dapat Dapat yagkas may nga mano mo, pumayap na ako.
Manalangin tamo. O Diyos, sa ikpami, mantabi sana ke kami kapilanman, ampon ka rin maning sala mo. Bandeting banala misteryo, abirian mong gimpanan mi, akilala mila, king lalong masalang pamisip, at anggapan parati, king matampang lugod. Itiyadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ini po bindisyon ng tala rening chok, rening tisa, pankanita ting kayong panyulat, kareng amba dareng pasbulyo, pamipakilala, king tunepin, kikilalanan ng Diyos, anting talapangabos. Bendisyonan mula, o Ginu, deting tisa, at bustan mong maging metong yang kasaupan king tao. Ipagkalam mo, king ding gagmamit kaniti, king kasalpantayanan, king kapanalbalan na lalagyo mo, at kambe na niti, misulat karing pasbul ning pipalebelera, karing lagyo ring banal mo, Kaspar Melchor Baltasar, king kapamilataning meritu at panalangin da, magtamasa lang kabulasan, king pamikakatawan at kalingapan ning kaladwa, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Kumana kayo pong panyulat pota. Eko po mi papate. Pota dita ela magkasya. Ing sulat yu 20 plus C plus M plus B plus 26. Ne po. Karem pong amba, haluluban yung bale. King pabale-bale pala. At bayo po ing bendisyon, manibas po ngeni, balang Domingo, ing opisina po, ing Paris office, makabuklat siya 8 a.m. to 12 noon, ne po. Kasi po rin pong sekretary tamo, at nila naman pong pamilya. Ne po, banganita kaya bedala half day ring pamilyara. So Sunday, family day po. Yaring pami sa ko pong kapanapon, itangabak, isabyan yun na karela. Balang Lunes po makasaraya, yung opisina. From Tuesday to Saturday, 8 a.m. to 12 noon, kay bating kapanapon, 2 p.m. to 5 p.m. Ulitan ke po, isang balang Domingo, ang gayang 12 noon ne po. Dinantala pong oras makapamipi at makapamlansya rin kay katamong Paris Secretary. Ing ginuman tabi ya kay kayungan, At kay kaan timurin. ito kuyo rin buntok yu para king bendisyon. Ing Diyos sa minaos ke kayo ibat king karalumduman at tinaid ke kayo king sala na, malam na sanang lumitugtog ke kayong bendisyon na, patataga na kayo sana king kasalpantayanan, kapanaligan at lugod. Amen. Amen. Paulin ning pamanuki yung mipnong kapanaligan kang Kristo, apay pakilala king yato king aldoyti, antimong sulong maslag, ami papawi king dalumdum keti king yato, papalyarya na kayo naman sanang maging sulu para karing kalupa yung tao. Amen. Kay ba't na ning pamaglakbe, keti king yato, pangaintuliran nyo sanang miras kang Kristong ginu, ing sala ibat king sala, antimo no makanano lang miras kaya ring mga biyasang tao, amigdulap kaya king kapamilataning sala ning maslag ng tala. Amen. Amen. Bendisyonan ako ning Diyos sa may payang tuto, higpa at ning anak, at ning banal na Espiritu. Amen. Ing misa mi daw ne umeko king kapayapaan. Salamat, King Diyos. Happy Epiphany po kaya kayo.